Быраабыларын биһи объектыта кэлэн турабыт. Байаҕантай строй биһиги балаҕан туттубут. Онон биһиэхэ кылгас обзор көрдөрүөхпүт. Бу хаһаайыттар бэйэлэрэ индивидуальнай туһунан проекторынан оҥортубут. Кинилэр бырааттара Кэбээйи Мукучутуттан кэлбит эргэнэ турардыбыт. Бу бэйэтэ смысллаах үс күүсте харысхаллаах, үчүгэй бэһэргэ буолла. Турар балаҕан размера 4-6 уонна 4-6 уон балаҕан бэйэтэ баҕанатын иккирдэ 3 метрэ до 3 метрэ иһигэр киирэн көрөххөйүн. Балаҕаммыт иһэр киирдэххэ ис сырдыга ордук буолар. Көрдөххүнэ кип-киэҥ. Бу үрдүгэ мин ороһум 182, потолок үрдүк. Бу баҕаны кырдыар манна спокойно биир киһи батар бу. Өссө место вольно хаалар. Иннэ биир киһи батар. Манна стол турар. Наһаа үчүгэй, мас сыта. Она бу комплектацията мындык эбии заваленка хагаастаххытын сөп. Бу үчүгэй ба сиппит хоппут кудук болар балаҕан. Она бу верандалаах. Верандата размера балтара. Балтара да бу балаҕан устатын хаға. Үчүгэй ба потолоктаах, оны бу эһиилere үйе барыта көстөн турар. Онно утары фронтоннаах болар. Бу эмиэ эбии хакастыаххытын сөп. Дьэ балаҕаны көрдүбүт. Аны эһиэскитин балаҕан туттарыаххытын баара булаххына биһиэхэ аны пулюсикта хаалларын, ньиэмэбитигэр суруйун, эрийин. Бу курдук балаҕан 500 тыһыынчаттан хааланар. Онно дальше эһиги хайдах баар хайыннарыаххытын сөп. Заваленка, наара, веранда, оһуор уонна обшивкалатыаххытын сөп. Кыһыҥҥылыы да оҥоруоххутун сөп.